Панно, вазе, паркысе скульптур, декоративный фонтан, шагат да молат. Керамика дене пашам ыштыше-влакын мотор деч мотор скульптурыштым шотленат пытараш огеш лий. Тиде сымыктыш тӱня мыняр чытымашым йодеш. Ты сомыллан тунемаш неле мо? Йодыш-влаклан вашмут мемнан сюжетыште. Историй гыч пале, шун дене калык икмыняр тӱжем ий ончычак пашам ышташ тӱҥалын. Ончыч тудым тыглай гына кучылтыныт гын, жап эртыме семын шун гыч тӱрлӧ моторлыкым ышташ тӱҥалыныт. А Марий кундемыште керамика 30-шо курым мучаште гына вийым налын. Тиде сымыктышым пойдарымашке уста кидмастар Игорь Стрельников моткоч кугу надырым пыштен. Тудо шун дене 100 ий утла пашам ышта. Игорьын мутшо почеш, пашам ышташ кумыл да гончар круг уло гын, кеч-могай моторлыкымат куштылгын да писын шочыкташ лиеш. Марий кундемым чапландарыше шӧртньӧ кидан вес мастар еҥ марий ӱдырамаш Алевтина Шайдулина. Панно, вазе, пылышкӧрж, тӱрлӧ фигур-влак тудын ыштыме ӱзгарым шотлен пытарашат огеш лий. Тиде пашалан эше парт коклаштак шӱмаҥшӱдыр, вараже йöратыме сомылжым утларак вораҥдарен колтен. Каласаш кӱлеш, кызыт тудын пашаже-влак моткоч йодмашан улыт. Сандене тудо эре уым кычалеш да оҥай композицийым ышташ тырша. Ӱдырамашын мутшо почеш, тиде паша мастарлыкым, усталыкым да кугу чытымашым йодеш. Кунам пашам тидым йӧралтет, кунам тудо тылат пеш шуко удовольствийым пуа, мыняр шога уже шотлымым чарнет. Мемнан олаште вообще шун гычын ыштыше-шамыч шагал улыт, и садлан, конечно, инструмент да монь уке улыт. И вообще вот еҥыным пашажымат ужаш Москваш кайман в основном, чтобы кузе у технологий-шамычым, у йӧн-шамычым ужнет гын. Вес самырык кидмастар, Олык Ипай лӱмеш премийын лауреатше Юлия Смирнова. Изи годсек тудо шун дене пашам ышташ йӧратен. Икмыняр ий ончыч керамика специальность дене университетым тунем лектын да утларак пашалан пижын. Тудат моло кидмастар семынак тыгыде ӱзгарым ыштылеш. Тыгодым икшыве-шамычымат тиде пашалан кумылаҥда. Тылеч посна тӱрлӧ мастер-классым эртара, шун гыч ӱзгарым ышташ туныкта. Тыгодым шкенжын пашажым тӱрлӧ ончерлашке луктеш да марий калыкын илыш-йӱлаж дене палымым ышта. Керамикой начала заниматься. Школышто тунеммем годымак моткоч уста сӱретче Алевтина Шайдуллина керамика дене пашам ышташ кумылаҥден. А вара, училищым тунем пытарымеке, живопись дене сӱретче лиям ман шоненам. Но шонымашем вашталтын. Вара керамике специальность дене Чуваш кугыжаныш университетым тунем пытаренам. Лачак тушто шкемым муынам. А теве Елена Токсина керамика направленийым вияҥдыше-влак коклашке икмыняр ий ончыч гына ушнен. Туге гынат самырык кидмастарын пашаже-влак шинчам куандарыше улыт. Еленан кажне скульптура дынаже шке шотан да келге шонымашан. Тидланже тӱҥалтышым шочмо-кушмо вершӧр пыштен. Тудын пакча ден паркысе скульптурыжо, декоративный фонтан ден шагатше, йомак да марий эпосын геройжо-влак ик еҥымат ӧрдыжеш огыт кодо. Выбрала я. Мый тиде профессийым шоныдымын-вучыдымын ойыренам. Шун дене пашам ыштымеке веле тудын пушкыдо да пластичный улмыж нерген пален налынам. Мыланем кагазыш кисточка дене сӱретлаш огыл, а шке кид дене кугу форман скульптурым ышташ моткоч келша. Кунам пашам ыштем, мый чон дене канем. Вуйышто тӱрлӧ шонымаш пӧрдеш гынат, кид пашам ышта. Ончыч изиракым, а кызыт утларакше кугу фигур-влакым сӧрастарем. 30-шо курымышто вияҥаш тӱҥалше сымыктышын вӱдшӧ керамика кызыт утларак вияҥеш. Кидмастар да шун дене пашам ышташ кумылан улшо-шамычын чотыштат кажне кечын кушкеш. Игорь Стрельников ден Алевтина Шайдуллинан палемдымышт почеш, ончыч пашам ышташ ӱзгаржат, опытан туныктышат лийын огыл. Сандене нуно чылажымат шке гыч тунемыныт. Кугу олашке лектын коштын опытым погаш тыршеныт, а кызыт тидын шотышто нимогай нелылык уке. Ынде кӱлеш материалым интернетыштат муаш лиеш. А 32-шо курымышто республикыште туризм сфера вияҥме жапыште нине кидмастар-влакын пашашт моткоч кӱкшын аклалтеш. А тидыже тӱҥалше-влакымат утларак пашам ышташ ӱжеш. Ищите низкие цены на рекламу? Они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28.